Na Viti FM Sarava Mada, mai na Moniti ki na Vakaraubuka, mai na 8 na kaloko ena veibogi. E kauti yani vei kemuni o Vodafone. Catch the Vodafone vibe. Ia qo na Viti FM 92.2 FM, sivi toka vei keda na 8 ena 5 na miniti, ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM e kamica qai kati. Au vakabula tiko yani vei kemuni kece na itokani ena aua vinaka qo sa da donumaka tale tu yani kina noda aua ni porokaramu ni Sarava Mada kei Vodafone Play ena bogi edaidai. Au vakabula tiko yani vei kemuni tale ga na sema tale tu mai qori ena Viti FM Facebook page, ena wasi ni gauna vinaka qo, vakabibi toka qori vei Mereani Belena. Bula vinaka mai Tutu mai Taveuni. Vakakina vei Peni Uciwai ena vakarorogo sara tiko mai qori mai Santo mai Vanuatu. Vu ni veivakaleleci veiqaravi toka mai kina ena bogi vinaka nikua. O Neni Valewale, dou bula vinaka ena vuku ni veiqaravi ena bogi nikua. Sema sara tiko mai na Sivikoso School Compound, Magodro mai Ba. Vakanuinui vinaka tale tu ga ni Neni ena bogi nidai. Sema Rayawa, bula vinaka tau, me qai nanumi ga yani kina e Rokara Road, vakakina vei Malumuana, dou bula vinaka. Me qai nanumi tu ga yani loma ni koro e Matacaucau, me ra nanumi kece tale ga kina, ka warai ni guilecavi kina ira na gonevuli kei na qasenivuli era sereki tiko na gauna oqo, kei na vuvale na Rosau Cokocoko. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni mataqali ena bogi nidai. Lala Davui Avimeleki, bula vinaka mai, bula vinaka tau mai Nukuloa mai Ba, Meliki Rokorua, Rokoroua. Dou bula vinaka Tokomato, bula vinaka mai Natabua, nanumi Timaima ga e vuli lesoni tiko ena bogi nikua. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani Timaima ena vuku ni nomu vuli lesoni tiko. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei keda ena bogi nidai. Takitaki ga mai ena Vodafone Play ena bogi nidai. Ena vuku ni noda program qo ni Sarava Mada. Dei tiko ga na vuku ni veika eratou vakaraitaka tiko. Na gauna ga au download taka kina na app qori ni Vodafone Play ena bogi nikua, ena nomu gadreva mo sa na tekivu sara yalo na nomu tiko loma ni 30 na siga. Ena sega ni saumi tiko na nomu sara yalo tu yani qori loma ni 30 na siga qori mai na mataka lailai, siga levu, lai yakavi. O na sara yalo tu se vanua ni cakacaka se i vei na vanua ga o gole kina. Ena sega tu ni saumi me yacova na ika30 ni siga o sa na, 30 ni siga o sa na yacova yani. Sa na tekivu musu ga vei iko e 1 na dola ena vuku ni nomu M-PAiSA ena veisiga. Ia, kevaka sara yalo tiko. Vei keda e dua na program vinaka se dua na app vinaka ka na yaga vakalevu sara mai vua na vei app tale eso era tu ena gauna oqo ka dredre eda rai tale toka kina ni sega tale ga kina eso na iyaloyalo vovou me vaka e tiko qori ena Vodafone Play. Ia na itakitaki ga mai na Vodafone Play ena bogi nikua, nuitaki ni da na download taka yani na app qori. Namaki tale tiko ga de na dua beka na irogo ena macawa oqo ena rawa ni live taki tale ga mai kina na vuku ni qito nei Viti kei Toga ena Pacific Nations. Ia na noda itakitaki ena bogi nikua, vakavinavinaka kina vakalevu vei Vodafone Play ena vuku ni nona veitokoni ena aua oqo ni Sarava Mada ena Viti FM. Na Viti FM Sarava Mada, mai na Moniti ki na Vakaraubuka, mai na 8 na kaloko ena veibogi. E kauti yani vei kemuni o Vodafone. Catch the Vodafone vibe. Ia, sema tiko na noda veivakabulataki, bula vinaka yani qori vei Meliki Rokorua, Meliki Rokoroua, Tokomato, bula vinaka, isa vinaka vakalevu na sema tiko mai. Pia N Tuai Vatunitu, bula vinaka. Mai qo mai na Seda kei Australia, sa vakanuinui vinaka tale tu yani. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani sa, Ase Kem ni Buli. Dou bula vinaka, bula vinaka. Me kena ni migani kina e Votua mai Ba, o Kui, Ba Riva. Moji Nauci, bula vinaka mataqali. Me kena ni migani kina boys ni Teipai ni Niusiladi, Hawke's Bay. Kemudou sema toka na Viti FM, e vakavuna na nanumi tale i Viti. Sini so tale na vakanananu mai na forestry. Peni Uciwai, bula vinaka, me kena ni migani kina vei ratou e Narere, Navosai, Lot 13. Kei ratou e Wakanisila, Lot 19. Totoka, vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai ena bogi vinaka nikua. Tobavese, bula vinaka, bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina dua na sere qori, o Risi Toloi Rakoroi. Ira se job tu ga qori, Rups Sawmill e Navua. Ei, Tobavesi, vakanuinui vinaka tu yani vei Ratu Orisi. Qori e dua tale ga na vuaqu qori. Ei, Maraia, Maira and Lili Kunitapa, bula vinaka. Ni magana vei kemuni na turaga ni na curu i cake. Na vatu yaba Toga Rewa, sa vakanuinui vinaka tale tu yani. Peni Nagata ni bula vinaka, ena bogi tu ga ena Tavarau Rusa, e. Wini Lesi, bula vinaka, vakarorogo tu ga mai Nauru ena bogi edaidai. Etonia Balei Levuka, Naba, dou bula vinaka, me kena ni magani kina vei kemudou ga qori mai Tacirua, Inoke Nakarawa, Jovilisi Kafoa, Etonia Balei Levuka, e. E, Hae Zila, bula vinaka. Tima Vakayalia, bula vinaka. Me nanumi kina vuvale i Top Line, veivotai tu ga yani qo na timi vakayalia, e? Tiko iko domo vinaka. Ei, bula, bula vinaka, bula vinaka. Wini Lesi, bula vinaka, Maxi, ia, veiqaravi vakarorogo tu ga mai Mildura, mai Victoria. Metuisela Seuta, bula vinaka tau. Bula vinaka sir. Metuisela R Seuta, bula vinaka. Susi Tabuatolu, malo bula, malo. Sainiana Damana, bula vinaka tau, sema tu ga mai Wainigasau, Veisari. Na vakalevu na sema tu mai. Moji Nauci, mata tukuna ratou na boys, mo lako mai vakayakavi sipi. Boy, lako vata na sipi, i coi pateta. Kati ca qori, kati. Kati sa toka qori, Moji Nauci. Qori sotavi keda ga na lako yani qo, me keda lako yani na gone ni Viti, me se da qai lako vou yani. Sa vagagi. Ei, Mika, me qai nanumi ga yani kina vei Pu Mika, Mone, o Yaca Mika. Wise L Saukava, bula vinaka. Me qai nanumi ga yani vei Viliame, o Drikalu kei rau gunu yaqona tu ga ena gauna qo, e. Amelia Tuitai, qo ga i Pika Serne, Lose, e dua toka ga qo, dua na beseni, o Zip Steven, e dua Steven, Philip, Frolo, Tuni, Simeli, beka ni moli, e. Metuisela R Seuta, sema toka ga yani e dua i tokatoka Valelevu. Kati, kati. Alpha, make you no dey bother with me. Your father, what you wanna acquire with me? Stutter, stutter like a motherfucker. I do not like it when you call me. When you be dey flex, with them girls up, you dey flex. You can't Ia, sema tiko na noda vakabula ena bogi vinaka nikua. Vilitati Gumivutia, bula vinaka mai Navuloa, Volau, Niko Matiwai, bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina Koro Navosa, Mika Votai Tabia Labasa kei Top Line, Viliame Vula, bula vinaka mai Naweni. Moji Nauci, kati kati. Tima Vakaelia, me nanumi ga yani vei iratou na bose tiko qori na Bua House, e Top Line Bucalevu na koro Tubura. Vakanuinui vinaka, ni na wini na house Bua, e. Lautiki Victoria, kati o iko, kavoro ga qori. Amelia Tuitai, isa, vinaka vakalevu mataqali mai Peakhurst. Vinaka vakalevu na sema tu mai. Kili Tale Vasimaca, bula vinaka. Tamai Meri Ravouvou, cola vinaka tamaya. E, nanumi tu ga yani vei kemudou na musu dovu tu ga mai qori mai Kabisi. Nadroga, o Voniani, Seva, Ju kei Tavondre. Taina Bunaisala, me qai nanumi ga yani vei kemudou na vakaveitinani, qori ga mai Nakabuta Seaqaqa, e. Vakanuinui vinaka tale vei kemudou. Tinai Setaita Navukaro, bula vinaka. Woo! Sa vakanuinui vinaka tale vei keda ena vuku ni noda yaua ni sarava mada. Kei na maka tale tu mai ni mataka. Ena gauna vata ga na 8. Ia na namaki tale tu yani ena vuku ni noda sere vou. E dua na